Morning, hwnkhe tini kheno hwnkhe bachamani se 6:30 tam tong tabuk. Watwi phainani nobar phaijak, hwnkhe o tilpal no bo kholobwi se ma riyokha. Hwnkhe ama khe bolok twi se tongo kisa. Hwnkhe ani phone charge bo kwrwi do, miya horo charge rijak liya. Hwnkhe tini saichungo rwna hinwi naima se current se thang paikha watwi wananai. Kok kwrwi charge kwrwi phone cholio, watwi le phaina nangnai hai se tini. Hai da ma, bol kai tongo bo khe. Ang khe mwkhang bondo sujaya ko. Bobo tabuk bachao. Hwnkhe watwi phaidi tini le. Phaikha nobar. Tamo hwn hajingo? Tamo hwn? Sadi, ang tabuk androso sana, androso. Supriya ni bini ma bai chwngno androso rwphaimani. Tabuk phung ajisri, phung ajisri chakha hinkhe kirimi rok mane thwi po hinwi sao ta, kirimi rok aswk maya po hwnkha hinkhe chalaigena tabuk o chikon tei tongthung o kotorma no chalaigena. Tamo khlai satung se phai tongkha, eko. Androso kwtwi. Nwng pailai kha bo nana song khe. Ulo khe nangya. Androso chai paikha. Abo bwkhani kosom rwlai gana. Bukuya da? Pura rwbai khe da? Pura rwbai le otok se rwbai. Oh, ran toni. Swkang nai ma de man phul bai khe ba. O plate mang use khaidi bidi kha oro kosom nang thangka bwla. Bwkhani phul. Kuphur no. O talka o simi rwdi. Belai phurkha, tension se phuro obo tension ni. Kuno boyos ni ya. Boyos bo swlwngkha. Dati tago. Bono salo twi. Abo se light. Ang narwkmani silver, obo se 150 taka kaisa. KG 250 taka. Apuklo nwng sana da? A sana da? Tabui ko bai painai. Obo narwgwi obo pai ko ekdom lab wng suka. Slam tongnai. Tamo slamna de. Ha? Tai jang slamna tong sabono. Obo bukur khubui rakha paikha ta. Abono slamna nang. Mama na bano. Nang tong sema. Obo khe buruni mai kwtal, tini no first chanai. Thok. Mai le colour pura kuphur first. Kol tam je yang kho apu. Aswk satung giring giring twi kiri khe tam thangna ba. Wasar nosto wngkha na ta. Hwnkhe tamo khe tamo twi phaliya se bo. Ulo se thing tong laha. No bwslai ya. Ya, abo phano mano. Samaya omo hai ma khulukya kupu. Bo saimanya bagwi thepana kalai. Boro nosto wngkha ya saimanliya. Hai khuluk simi berai tonglaikha. Hwnkhe abo khalinai. Ebo nang teisa thepanai. Jekhlai tangkhlai thepana ta. Ebo thepai rwkha omono bo. Ebo no susaka. Hai phano wngkha na. Ebo le phati jigya bwsa. Bai khulukma kalai abo. Ang bo pogwi thangkha ta. Hai khulukma nukmani buino. Bongno bo dara songma khai phu. Obo yang kisi dauna. Obono khulugwi. Bobo khe bai khuluknai ba. Obono sisi kisi khibi rwna. Ate jengge da. Bole dara no khuluk kainai de, bole dara. Obono photo bui rohori. Iko. Ibo kisa phatijak tong, oboni bagwi twi phaiya de, ongman. Kol bagwi thepana. Kol bagwi thepaka. Oh my God. Tamo bakhe raksa. Bakhe rak phone na kol thepa ma saya ma ga sa bong na hari. Nwng bo to saya le. Amo thepa saya ka jekla to. Amo ke ke. Ka o olo khaisi nai hade. Mane bokre. Ani leng khale. 1 ghonta se nang thangkha no oro no. Ibono khak khak mana naiga de swkang. Bono? Ibono, ibono khagwi o a kwtal o thangkha. Alka bai, alka bai thang nangnai abo. Tama nwng khulugwi thapao nai? Ha? Tong di nwng. Saichung, tai khulna nangya hinkhe. Emni thwngno tongo. Ibo mili se miliya khona ang lai ma tong. Chwng thwngma mani bolong khona. Khe janla sona mang naio. Sorek janla. Tol ulta thabe le yang tei haikle bo thaba man ble. Aw mano kokore. Tamo no ulta nang sa. Voltage kom. Voltage kom de? Yang masa ka asuk to thu. Current kwrwi hinkhe ba chwngno phone rok phano nai tongo hinkhe ba juraui thuna muchung tongma khe ta. Hinkhe tabuk khe chwng diboni mai bwsa bai khe kisa movie rok bo naikha, hinkhe tabuk khe teisa kol swnamna bagwi phaikha naigri. Hinkhe kol tabuk thwngya kho, current bo voltage kom. Hinkhe tabuk teisa try khaina lagina. Hinkhe dara no bo kaisa washer rok kwchar kha chini tei tamo nangnai abo rok kwchar kha, hinkhe chwng do khaina rwngya kho, tobo try khainai nai. Chwrai sumano chwrai. Bisa sumano chwrai hinchini. Robi tong dira. Ngare ayu diban mane. Asli da bukhuk kangno buni rongni da. Oh. Bur bata da abo tester si. Tester ta. Omo hai samung rok no se nangya hinkhe joto dara song se khaio. Ek loge tight ma rwpha abo. Nya ki nobar phai bo. Mani ya. Hampu su wasu. Yang o. Pipe motor join. Tangwi abo hain khasa. A motor se na. Obo bo khulugwi je thepaka kol bo. Motor tei thik khai tong. Ta se kol twi thik wng se bo twi tisai tongo tabuk se. Tobo speed kom ta twi ler kom pho tola o. Ei, nwng boro sok bai kha? Naisingma song song yang ya. Tawai. Bukulu boro sok bai kha, bukulu boro sok bai kha. Thaichuk mwkhwi khlai painai, tabuk khe chasinai. Leng leng cha phaimani. Oro khe ang som moso rwna naima se, eko nahala kisa phano kosongma tongo do, kunu wngya bo. Ang tikhlai wngwi rwkha. Hingkhe hingkhe. Wow. Kumun se wngwi thangkha kumun. Yummy. Oma mat. Buphangni pura. Moso rwliya kisa. Moso guri se kwrwi. Moso guri kwrwi le. Kwthang khe. Nangya. Ani naigidi bedsheet rokno suwi se, mane sachaka phwrani abo se, oro se phwrani se, hwnkhe dati no iko nahar ranma hai se wng thangkha. Hwnkhe nogo kisa thanda wngwi tongo, oro no phwrani rwkha. Thanda wngwi tongo. Because oroni je twi, oroni twi jeba ranna kok na satung bai, omo nobar bai ranai. Tar mane nobar thanda wngnai. Nobar thanda wngnai. Siring twi tukui ma paikha tungmani, mamwi somai khe nang twi tukui paikha, hwnkhe tabuk khe mai chasinai. Mai chagana. Mai chagana tabuk khai. Janta, chakmara kosok. Oko miyan chicken. Tungmani thana songcholiya. Chatam twi thekya. Cake, okay, ice cream, okay. Ice cream siring chagana. tungmani mar wngwi tongo haino. Orda. Wow, naikhe di, yellow color ni. Oh, heklai no rohor bla. Abo pineapple ni se. Bo da? Ma. Omo se abo. Ko cup ni khe tamsa ice cream da. Ice cream hai. Chocolate, chocolate. Phai phai mani sita, olo bwkha kha. Wow. Haino nogo saichung tongjak ma ba. Cup ko sisi ni cup da, plastic da, plastic. Wow. Ang tabuk obo yam yam khaigana. Sang phuru obo yam ma khainai. Belai kothok. Oh, sadi ang ok sa kha, ok, pero bani se, ok ni se. Ang ok suka. Ta se video nai na time man video.